एग्जाम्पल जैसे कि मैं हेड बोलता हूँ तो आपको दोनों हाथ अपने हेड पे रखने होंगे, या मैं जो ऑफ कोर्स जैसे कि एग्जाम्पल रेडी है इस घमासान के लिए। भारत माता की जय। देखना है कौन जीतता है। ऑफ कोर्स, तो स्टार्ट करेंगे इनको। ओके, फुट, हेड, नीज, फुट, कप। अरे अरे अरे, वो किसका कप है वो कृपया इस साइड आ जाएं, और जिसके हाथ में नहीं है वो बाहर हो जाएं। आइए शुभम, नहीं हुआ है, कृपया डिस्टेंस कम कर लीजिए ब्रो। ओके, आप सब रेडी हैं? स्टार्ट करूं? ओके, फुट, नीज, वेस्ट, शोल्डर, नीज, हेड, फुट, नीज, शोल्डर, फुट, हेड, फुट, हेड, कप। मेरे को भी खेलना है। ओके, एवरीवन इज रेडी? स्टार्ट करें? ओके, हेड, नीज, फुट, वेस्ट, फुट, नीज, फुट, हेड, वेस्ट, नीज, फुट, शोल्डर, नीज, कप। सर तो यहाँ पर मैच पलटने के लिए आए हैं। सर शिवांगी देखते रहना, कोई चीटिंग ना करे। कोई चांद निकलेगा इसमें। ओके, देखना ये है कि रोहित सर को टक्कर कौन देता है, क्योंकि सबसे ज्यादा फुर्ती रोहित सर ही दिखा रहे हैं। आप सब स्टार्ट है? रेडी है? ओके, वेस्ट, नीज, हेड, वेस्ट, शोल्डर, नीज, फुट, हेड, शोल्डर, नीज, फुट, हेड, शोल्डर, नीज। ऑफ कोर्स आपको पास करना पड़ेगा, आप नेक्स्ट राउंड में है सर। वेस्ट, शोल्डर, हेड, नीज, फुट, कप। देखना ये है रोहित सर को टक्कर कौन देता है। मेरे को लग रहा है कि सर जा रहे हैं। ये बताएं ऑफ कोर्स आप विटनेस कर रहे हैं ये घमासान जो कि बहुत ही तगड़ा होने जा रहा है। देखना ये है कि कौन फाइनल में जगह बनाएगा। आप सब रेडी हैं? वेस्ट, नीज, शोल्डर, वेस्ट, नीज, फुट, शोल्डर, कप। फाइनल में प्रवेश कर चुके हैं तमन और अनिकेत। देखना ये है कि जीत के कौन जाता है। आप रेडी हो दमन और अनिकेत? ओके, सर से पूछना पड़ेगा इसका प्राइस क्या है सर। जो जीतेगा उसको इस दोनों में पकौड़ी मिलेगी गाइस। 10 रुपए का फटा नोट। टाइम लगेगा। स्टार्ट करते हैं, आप लोग अपना बेस्ट दीजिएगा। ऑफ कोर्स, नीज, फुट, शोल्डर, नीज, फुट, शोल्डर, नीज, हेड, फुट, नीज, हेड, शोल्डर, नीज, फुट। आप अनिकेत डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं। आपको प्रॉपर हेड पे खड़ा होना पड़ेगा और शोल्डर पे भी आपको खड़ा होना पड़ेगा। नीज, हेड, शोल्डर, फुट, नीज, वेस्ट, हेड, शोल्डर, नीज, फुट, हेड, नीज, फुट, वेस्ट, हेड, शोल्डर, कप। दमन is the winner of this game. दमन is the winner of this game. अब दमन को इस दोनों में पकौड़ी मिलेगी गाइस। दमन को नमन है, दमन इस दोनों में पकौड़ी लेके जाएंगे गाइस। 4 आप समय नहीं ले सकते, आपको तुरंत आंसर देना है। जो समय लेगा वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा।
तो हम फिर से स्टार्ट करते हैं। जो टाइम लेगा वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। आपको तुरंत आंसर देना है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं अर्जू से। टू के बाद थ्री बोली। नोटिस करवाई। 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 Oh, you are disqualified. Okay, next start करते हैं अनिकेत से। Of course. Okay, अरे तो वहीं से स्टार्ट कर। ये किसी को गिनती नहीं आती, वन से Not one से नहीं स्टार्ट करना, जहाँ पर गेम खत्म हुआ था। 19 20 21 22 आप डिस्क्वालीफाई हो गई मैम। 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 38 39 40 Bro, 43 44 नहीं ready मैम। 47 48 49 50 51 52 53 सर 57 59 60 मैम आप 63 64 64 65 68 मैम आप डिस्क्वालीफाई। 71 72 73 75 76 अनिकेत 76 79 80 81 81 मैम 83 आपको क्या है 83 37 क्या 37 90 100 92 93 94 95 96 97 99 100 3 4 एक है ये 3 4 5 5 8 10 11 12 13 14 15 आप 16 बाहर हो गई। 16 17 कृष्णा यू आर 18 19 19 20 21 22 23 23 24 27 28 28 29 अक्षय 32 33 34 35 36 37 39 8 आप है पॉइंट। So as we are standing here in Gupta Ghat, so what we are looking, what we are seeing, we have background in the scenario. As a good scenario, as a greenery, we are watching, we are seeing the greenery. So as the topic has been given like deforestation and development. So first of all, I would like to tell you guys what is deforestation. We have seen in the recent news Hyderabad, Telangana. The deforestation has caused many problems that led to environment problems, pollution and decreasing lot of things. And coming to a development, so in development, it's a process of improvement and growing the things in technology, in economic and personal life. So according to you guys, as there are some two groups, Group B and Group A. Group A against the development and Group B against the deforestation. So here the topic. You all are clear? Yes, sir. Okay. Now the debate starts. Q&A will start. माइक आपको पास करना होगा। ओके, बीच में रहेगा। नहीं या विकास नहीं, विनाश है चरम पर। उद्योग का यथार्थ नहीं, स्वार्थ है चरम पर। प्रकृति का संकेत नहीं, प्रकृति का हास है। नहीं या विज्ञान नहीं, अज्ञान है चरम पर। गुड मॉर्निंग लेडीज एंड जेंटलमैन, रिस्पेक्टेड सर, dear opponent and our dear audience. My name is Krishna Singh. Today I am here not to speak only about the trees. Today I am here to speak on the future. If we see the greenery, what is coming inside first in our mind? That is the nation, that is our survival, that is our life. So we have to protect. Instead of we are doing deforestation in the name of development. So if you have the limitation, if you have the so first thing you have to set the boundary for creating the development. If you are doing the development, freedom to cut the trees, cut the forest, so that's all. Okay.
Team B, development. We can say an interesting topic also. The topic is deforestation versus development. And I stand proudly in the favor of that development is necessary. So let us be not destroy the forest blindly, but let us not stop the development blindly. So hello everyone, my name is Aarti and I am in the favor of development. Let's see how. Okay. The forest is too important for us, but let's suppose we can take example of backward areas like Chhattisgarh, West Bengal and Assam. Forestation is too much, greenery is too much. But what is about hospitality? In northeast areas. So according to you guys, deforestation has been increasing or increasing. So what's your point? You guys are going to counter or not? Jai Hind, ladies and gentlemen, this is Suryan Singh Rajput. If I just give you the fact, what we know that we have a 5,000 million hectare forest, and recently 5 years we have removed 500 million. We just look at the fact, and as Aarti mentioned that development is important, but for whom you are developing? If the man will be not there, don't you know about the melting of glacier? Don't you know about the rising sea level? Its impact. If you are just looking at the development, just look at the tribal area. What's happening? Don't you know that the unpredictable drought and even the flood is coming? Those that building that you develop, it's just going to destroy just because of you just cutting down the forest. And if you just look at the fact, those who are coastal areas, like if you talk about the economy, we can take care of the Delhi, we can ask about the Mumbai. What don't you know? In the recently 5 years, the 10% of the geographical land has been sunk just because of what? Sea level. And sea level is rising just because what? Just because of you cutting down the tree. So in the last 100 years, man will not be there the way that you are cutting down the tree. So thank you. Okay guys, group A, your topic is deforestation, so you have to counter against the development. So according to group B, deforestation that led to increasing that cause to tribal community is facing many problems. So what your view on this scenario that tribal community is facing a lot of challenges? Of course. जहाँ सड़क नहीं वहाँ स्कूल नहीं, जहाँ बिजली नहीं वहाँ भविष्य नहीं, और जहाँ विकास नहीं वहाँ पर उम्मीद नहीं. This is Ambikesh Pandey and today I stand in favor of development, not to oppose nature but to support future, a future built on progress, possibilities and purpose. If you are saying we are cutting down trees, development doesn't mean cutting down the trees. Development means where there are many trees, where we grow, there is something other need, where we grow that needs, and if there are less trees, we grow trees there. Just for example, we love trees, we care for environment, but we also look for the child who walks miles to go to school. We look for mother who is praying for electricity in a dark hospital. For farmers who is dream of road to sell his crop. We have to also focus on these things. Infrastructure, development, growth and hospital, school. These are the things which grow our nation, which helps to increase our economy. Without infrastructure, development, growth, how do you feed the hungry? How do you provide the education? That is going to doom. And even though it started just because of deforestation, everywhere it's going tremendous. Look about the heat wave. What's happening? We're just finding that 45 degrees Celsius. Do you imagine 45 degrees Celsius? Whatever you are doing on the name of development,